kailang me sintua puwason turbong ng raje o kang wala ng se buwan kijume may nuwa siya son kartulong fencing chloe kang hon ng panke sem teng ne unte ne je te do ti ke rube mong vele vang sita me nang kang hon ke prayun o kang hon ng raje buwan kailang me na hok le do dang sita me nang pansi seng do bon tanang ke ne panang o te kang pen dun po makaprek along o kang honang ke ne panang o te kang si dun po makaprek along ting dunu ong dam tang alam an matha dam thanang o kang hon nang pen yang quang bualam tak chuklong nang pen yang quang bualika ching hon ni te the du ki a ni tum ching hon bernang ni te the du ki a run me bo che rap nang do analam ka itum ka chi pi o kang hon nang pen ni sing ding ni elom apong ni ke sing be do verla ba man det po ma nang lam chak ang ba lam chak pensi ne fan o kang po ma sing ting ne det po ma kang hon nang he pan bu si nang sing ta ka reng me ne pan kang jin su ave lo mane phan nang seng ka chi rui ave lo mane phan pai po wa se me rana ma se me pai po wa se me rana ma se me do ana se me itum ka chi pi seng teng ne hello ma bong lang o kang hon nang raje buwan kailang me sintua puwason turbong nang raje o kang hon nang raje